EELK missioonikeskuse juures tegutsev Plus Meedia annab noortele võimaluse ise teha meediat. Alates aastast 2010 on Eestis ilmunud kristlik noorteajakiri Plus. 4 korda aastas ilmuv ajakiri on algusest lõpuni noorte oma toodang, millest kirjutada, keda intervjueerida, need kõik mõtted kogutakse kokku ühisel tiimipäeval, kui valmistatakse ette uut ajakirjanumbrit. Päeva lõpuks jagatakse igal ühele ka jõukohane ülesanne. Tulemuseks on noorte oma lood sellest, mida tähendab elada kristlasena ja milles seisneb usk Jumalasse. Toredad inimesed, põnevad artiklid ja hea piibliõpetus moodustab huvitava ja hariva terviku ning seda noortele arusaadavas keeles. Telli ajakiri endale juba täna. Plus Meedia pakub võimaluse proovida erinevaid meediavaldkondi. Näiteks on noored kaasatud kaasaegse veebilehe tegemisse www.plusmedia.ee. Plus Meedia on kristlikel üritustel alati kohal kaamera ja mikrofoniga, selleks, et teha videointervjuusid ja reportaaže. Pakume noortele võimaluse proovida, mis tunne on seista kaamera ees ja päriselt intervjueerida mõnda kuulsat bändi või inimest. Üheks osaks Plus Meedia tööst on kristliku sisuga lühifilmid. Täiesti ideest teostuseni valminud noorte enda väljamõeldud lühifilmid leiad Plus Meedia YouTube kanalilt. Tavaliselt valmivad lühifilmid ühistes meedialaagrites koos Soome ja Venemaa meedianoortega. Hea koostöö Pereraadioga on annud võimaluse noortel teha päris oma saadet. 2 korda kuus võib Pereraadio eetrist kuulata plusspunkti. Plus Meedia. See on hea sõnum noortelt noortele.